Hello everyone, kumríksudung ngok Sebika Parit Tayeng YouTube channel sopé. Odokké appíng aina rupé ngo channel dung. Odokké guys, koi kato bopé ngolu dolu sil Dobor puja dak, émpila kokli dé ngolukko Dobor démko déga. Odokké guys, kato ngo bajel dung, odokké ngolu kalai gela. Disang mo kalai gela, émpila ngo bajel dung apin dobo pamna ngoluk nai ké bíro. Odokké video dém skip mapé kato lubla silok comedy dekai biyé. Odokké guys, keri asar dé, mane kono jeng keri asar moka mane édé keri asar dé ko. Odokké sé tulang ajo kom kam nang, émpila émpi tulang pílík pé émna ngo tulang pogaila latung, odokké sém tulang pílík poyé. Kangkato guys, morak do bine ké opa ajo dungkobo. Sé odokké naying monamé. Sanyi sé ngok monamé, odokké sékét dokan yarang comment bilangka. Odokké guys, ngolum batta bí singora bombita guys, singora mupak doboyé. Odokké video dém skip mapé kato lubila. Hello guys. Batta singora bombita ké, upak singora dé aing ngolu. Ain lengkami to singora dé. Ain singora lengkami to kai. Ci. Ain ngolu supak singora doyé ento. Doyé. Au mau nye ento. Odokké guys, dobo pé, dogela koríksulangkupé. Mama. Doi, doi, doi. Lipstick angka, lipstick apa? Angka, angka. Domane, ajo mami tama. Ami kabiku. Hai, ento. Hai, ento. Ami, lu, lu, ami kabiku. Apa, apa? Apa lo? Ulai. No, no, no. Ai, mo singora dong. Apa, apa, sani, sani. Sani. Mo singora dé. Mo singora dé. Kiri ma. Tunggu ya, mama. Ame, ukulo. Odokké guys, video sém ngo sogolong modubong ladu video mola tokumang, émpila ngok video sém kapop katomílo ngok channel sém like, comment, share and subscribe bilangka. Odokké bye bye. Hai.